thế cô lòng chỉ phòng kê kim tô chỉ tâm phòng chỉ phòng ni ta đòn đô chỉ Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem thikkup alam hachake kanpon Patumi arkoi ni phai krener kep ani anikang sampor phai thok apor malong pen Mohamaya Constancy ke parlo dong mukak tekirong piarong along Karbi Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem thikkup mati EM Lunsing Teron ahem arbum arphe along Karbi sogroi aron baring ateng pen lokhilomi kapangcho puru phandar kapangcho bonchia phan pura hachake kana jaimek padupon Bangsa jai mek along kecheng pen kijutan tekelang jun KCS Zonal Committee atupsi kapon lo lapen bangsa jai mek ingsam jin pensi ani wetu porphainya kepra achitim apon malong ansi pachupon lo bangsa jai mek along kachetong dun lake Mohamaya Constancy VDC Chairman Arson Droppi Dong Mukak Municipal Board Chairman Biren Singh Tedon Mohamaya Mondol BJP Maipu lapen chun bang pen chenglok pinang an BJP klem bang pu bang phia tukta chitong dun renti lapen tekirong pi arong asar pen chenglok pinang an rong arat atungta chitong dun si aliralang pidun renti dong muka pen ramrong pirepo Karbi Daily News Kecil,